Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au Setalia, tae au manuia New Zealand ma le malo tele o Amerika, manisi tafa o le lalolangi o mai moa mai ai le mamalo Samoa, tae au manino le tae au tatoa le tae au matangofie o le asolua mulimuli o iulai, asolua se fulu maneni malua felua tolu, whaopopo e le atua le whaitaua o whaio aso le soifua le mamalo le atunu, malo whaaftai le atua o no soifua tului, whaopopoina pea, ia ai meise o le malo sifo ina mai le aso ma le aso, whaiona whaatino ai tiute mawhai vai pei o na whiangai ai le atunu, i aso taitasi, e whaafeilua i atu i susunga i au na tofia le atua i so se whaatatapuai. Me se fo i le fionga i a pātele Marcus Hazelman, le taitai o matanga luenga Katoliko Samoa i Parramatta. Sunga le whawhiangai ngā le maot Samoa vi ingo le atua. Lau se sunga Reverend Asora Viena le ana ma le whaletua i a upulasi. Sunga le toe ina le taitai o le ekalesia me totisi Samoa so whaatasi. Reverend Sione Tauleota. Pasta visita felava i a mosa ma le whaletua i a vai tamasoali i. Pasta solinga solofa ma le whaletua i a whaavae. Sunga le toe ino le ekalesia la mo sato e fuata ina. Reverend Tele tausanga ma le whaletua i a matau aina pino no tausanga. Sunga le toe ina pasta matai a mika matai a ma le whaletua i a Victoria. Pasta whaatili matulino si a moa ma le whaletua. Pasta i a feta sekali ma le whaletua i a Susana. Pasta tauloli ma le whaletua i a Arieta. Reverend Awatama to whae ono ma le whaletua i a Katenari. Pasta tanga le tuila epa ma le whaletua i a whai upu. Le tina malolo man malo i a Julia Moli. Pasta ain muli anga avi isawa inaya. Pa iyo a inga matama. Le uso ngā pule mtu mua i tu au ma la tawa inga li tai ma le pa au fonoti.
sua ma le vai whanua fofo ma ai tūlangi sa ole masale au mua ma le launi uni sa ilua. Le afio whaatui to whale ula lau namtas ma upu ia te ole mo tsa ta lofa lava. E whaafeiloa e fo i Maleifua mai o le au mamalo so tātou malo whaapilipelo Samoa na nā fionga le tuia ana tui male li whano va le toa so ala uvi le lua malo masiofo. Mese le fionga le taitai sili. Taitai il vaenga whai puipuia ia tau tangata Samoa. Lau sisunga tui la epa au e lua whatia lofa lupe soli ai na yoti ai ono. Dr. Sailele maliele ngoi. Whalitua ai mai se fo iyo. Tupu mai e o le vaenga whai puipuia ia tau tangata Samoa. Professor Dr. Afualo luanga lau whale tau lua manu but sa lele ma le whaletua. Tupu mai e o le tau tua Samoa. Good morning. Mai se le tapua ingane. Ao sina so tātou atunu le tamamatua ia tula epa whai ai ma le whaletua ia maungamu. Talenga ia matamua seumanu matamua whaalia ma le tausi. Ia sinta alofi po le patu ma le tausi ia Vienna. Le fionga ia vui niko la uofo ma le whaletua ia moli. Na nai whau muina le ana le tupu fia ma le whaletua ia moananu. Miti Edwards, Ailini Tipa Ropeti Telesia Sekola Siti Katoo, ta lofa Telesia. Au lele matapula se umalo fereti funga so vale whaalama au. Whaaftaitele me se foile. Petalenga ia tio inu ese Paula Pang, Selina Aling na here. Elisabetta Marslin, good morning Maria Ankia. Sina Lei Burton, pia po tina matua ia tuala Maria Blakelock. Tina matua ia Pepe si itia epa fa pia fo ingalu wafi sau fo i seta tamala. Maluloto matangi, good morning. Maanori soifua manuia ia te otou matua. Maasili ifiti fulisia inu etele ili fa so tau. Malefaletua ia matau. Talainga ia ngafo pula salua tele moas maletausi ia Susana. Mese fo ila fionga ia le malu malefaletua ia fafangu le alamisa. Taitele lava ila wa fionga le malu fa pia fo ila fionga ile faletua fangu ia mleanga le mai fo Di ia le li ma fa tutu me o fa ngao ono le lofa maleanga le mai tatou por kalame. Pea fo i tamamatua ia tapua i le whao ma le tausi ia Pepa. Good morning Pepa. Felice tautolo ma le whaletua. Lau fili a rona whai ngā whale a fionga ia lilo fotua manu. Ma le whaletua ia Baby Fretten ta lofa Baby. To alima pope ma whai ai noa ia wha manu ia pea le atua mo oe. Papoli i Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese. Moi malo tani elu tito ma lua timo. Whale tangoa i Farani Swan ma whea o taito. Pupui fatu e lia tau ili ma le whaletua ia Filipina. Good morning. Le musu ngā unta Brown ma le tau si ia Tina. Pali i tele mo anguti apuna olo tango ma le whaletua. Whanaya upo le vavawai i ma whaamalu. Talenga ia mati malanga o mata mamatua ia se iuli ali i langolango. Fatia lofa pouvi ma se iuli fale ula fatia lofa. Saipele kome ma ano fale. Sidia la e ma le Lovi Burtis. Mata utia sa ngala a pelu seasa Celestina. Tu au Pepe Josefa Setema Makoleti. Sione Haitang ma Eloisa Samoa ta lofa Eloisa. Tawetia ta afuasua Maroini RJS TV Upati. Ross Tuile Tufunga. Mesele fionga ya lolo matawama. Pauli Ului ma le faletua ia ngafo se fulu. Good morning. Vai tovi Filemoni ma le faletua Solomona Vita Smith. Tupa yo le vai lilingi mau nanu ma Marina. Tangaloa ta se samataia ma le faletua. Falana ipupu pani pasa fa apoi ma le faletua. Tau finga fui maono ma taien. Pea foi fetalainga ia tupa i fa salafa le tausi ma le ai ngali. Tio sa fa atonu ni umata mau salafa ma nuia ngadwe ngol ne ia so mau. Atalina patiole stawa heni au tangavaya to o amatayo. Ono sa itu whaanatu eti maulalo braces langi aien. Krite almatang pia fo ile uso ia Jacinta Vitaliano. To itu si mati manuia le ne yaso. Peni mayaneta motunu. Petronia salele. Veni kuva ma Anita Siliva. Good morning. Le wii ma faletua ia Peta Salue fina umoni. Munipola Mose ma Maria Ulai. Pea fo ifono i moana langa aia pele sauma. Good morning. Sunga ia kolisi leota ma le faletua.
Tō surusuru ngau ngā tau mati elive ma whaaumu. Lusi pa utalo se walunga mamaliu mai. Tau wafesiri amitua na imalisi. Na mulau ulu e sera liu fau ma le faletua ia tiu malu malaya. Peretiso moe mawa pia fo ile sunga ia fale ali o tu moa vili and now good morning. Pile fitalenga ia le vave ma Monica Pale Smith. Whaababau. Afu vai whaaba afa ma lau Brown. Pea fo i vaia ma Janet Lang Sui. Whanaya tia savalinga ma le faletua. A mata fai a Vito Yosefo ma le faletua. Moto sa ngale toi tu ma Anastasia. Tupuola anau ma Berenice. Fanua fou maulalo, turo maulalo. Manuali ia sofa tau vau rivo ta lofa pitone. Tau vau Esekia la uru na le vau tele wepi. Ma sita ta titimoki siota pea fo ile fionga ia tui whaasina Birkin tau vau hido. Piwiva good morning pea fo i whai ngafa miskei ine liko ma ana vau saa. Talenga ia lofi po si a moa pe ilua ma Rosita. Fionga ia matafeo ra mota Hilton. Laina le ata tipi, maalia nive eti, pe fo i uli tawai ma le ainga. Fau muina po wesi tangi i lima matania. Talenga ia ulungia vai luanga se upule, mai se tapua inga le ekalesia katoliko sa moe Roti Hill. Lio voli tufunga ma le tau si a natia. Liuliunga tali tau whali tau langi ropeti Stewart to le afua ma le tau si a lominga. Ono fia na umamana ia ma le fionga ia sula daisi ma le nofua alo. Tapua inga le fionga le sao ia tau manu pepe sopo ta fia mali i tonga tuki. Ma le whaletua ia peka baka tonga tuki. Mai se whetalenga ia sa mau le atinga ngai ono sori ta mali i timani sa mau ma le tausi. Ma le a inga li i. Whamanmia fo i le atua i. Whai ngā malolonga i New Zealand i lau whetalenga sa mau. Pea fo i maua fo i le malosi whapopo atu e le atua ia o ngā fo i whai ngā malolonga i whaatele eni malosi. Ia me se tato le susunga ia valasi Felice Ioane ma le ainga ali i mafuta mai Honolulu. Whaatai fo i le langolango ino le tato porkalame e ala i tala fōua le fionga i le ata noa al te sa. Ia whaamanmia te le atua mo lau fionga ma le ainga ali i. Mafuta mai lunga upenga te whailangi o le mamaro le atunuu. Whaatai te le fie e vea nei porkalame ma wata whaasolo. Le ma woto suafa o le anganga whaaloalo i whaafeiloa i mo o tau uma. Ma lo lava le soifua maua ma le folawi langi maa. Lungo le apio fōlinga ma lungo le YouTube. Whaatai te le mafuta mai a te o tau uma. Tai fo i tusi mai te le lava o tau fina ngalo. Ma wai fo i manatu ma o te Samoa vi ingo le atua. Le tunga fo ia o petai anai mafuta mai whalewha. So i fua manuia i lawa fionga ma le sunga ia mai tātou paanga uma. Lava o tātou vaenga HRPP tai ma whai pule uma ma lor so i fua manuia se lau pasene le langolangoina le HRPP e alai Blue Heart whaafitai tele. Pea fo ia maseinga fasi tuunga sending love whaafitai mafuta mai maseinga manuia fo i lo waso. Sonia Tuilangi lo o mafuta mai pea fo i Mary Taateo. Ta alofa and good morning maut Samoa vi ingo le atua ta iau manuia i le alofa ma le anga le leo le atua manuia le porkalame Maleifua mai Samoa manuia le aso. God bless whaatai tele Mary manuia fo ilo waso. To a mātaia good morning ein to le afua manuia porkalame God bless o le langolangoina le HRPP e a le Blue Heart ai mai se fo i le tapua inga. Benise arieta ta mapua whaaita ta ia manuia i lau fionga ma o tawi ingo le atua, Blue Heart, langolangoina le HRPP, whapena fo i mafuta mai o toru fua pato, pana Blue Heart, langolangoina le fionga i tai sili, te o sa whaatonu ni umata ta ia o manuia i lua fionga la lelei, ai nu umato le afoa, Blue Heart, langolangoina le fionga i tai sili ma le HRPP, Willie Smith malon Maleifua mai le fionga to le afoa lau sunga ainu whapea fo i mai. Ma se le fionga le ata noa whaatalo whaat fo i paanga uman mo te Samoa vi ingo le atua o lo whaalongolongo mai i le nei tai au. Whaatalo whaat fo i whapitoa mo Papa Stui ma le HRPP a inga vi ia le atua. Se lau pasene le langolango ino le HRPP. Ma se fo i se lau pasene o le alofa o le atua mo Willie Smith.
ma le ainga sina lei Britain so ifua manuia Mount so vi inga whaaftai mo pokalame lau sunga beautiful ai nuu whiunga ia to le fua whaapea mai ka lo whaatu whaapea ata noa God bless Blue Heart langlangoina le RPP whaaftai mo ke sita lo to mau maa so ifua i lau whiunga to le fua me sita usala mauta Pele insinia ia Mike malo tau tua tunu umanuia pokalame God bless langolangoina le RPP ia le Blue Heart whaaftai tele e mai nu woti so ifua manuia i lua fionga mal pokalame matangofia nei tai au manuia le tai au fou mai le tatou atua silisili o le langi fa tai lo na lofa malona nga fa tai lo na lofa malona nga le tai tele mafuta mai limo fonoti fa fautua ali italata ina malo so ifua i lau fionga tau sala ma le fionga ia tole foa mai se le au whainga luenga alo whaatu por kalame mai au kilani New Zealand whaaftai. Veta a rona, pata alo whaatu le anganga whaaloalo i lua fionga i le tapa au whaasina to le afua whaapea tau sala maota ai au ainu i tato insinia. Ia mai ko to le afua whaapea le ata noa te sa tailo whalava God bless Papa Stui ma le RPP ma le maota Samoa vi ingo le atua lua lai na tua Blue Heart lango ina le HRPP ma papa stui ngalu wafi sau fo i whaatalo whatu nei tai au manuia i lau fionga to le afua whaapea la leo pokalame whaltua ia e nuu whaapea fo le insinia ia Mike manuia tele tai au whaatai ngalu wafi ria lo waso heni welese ta lofa ia te oi whalitua ai nuu whaapea fo i lau fionga to le afua sunga ia Mike Maleifua mai nei tai au matango fie le li fa tai ma lo le usu ma lo tau tua ma lo on sa ivi ia le li fa mania tu le tua God bless lo fatu la ina tua Blue Heart langoina le RPP ia MSFO ile fionga tapa au fa sina taulangi Macmore fa tai ma futa mai fa mania fo ile tua sau fa inga reu pena good morning ilua fionga nei tai au manuia fo fonga uma nei aso God bless alo fatu mai nei Brisbane whaaftai. Le tausi ia timu awa tito alo fatu good morning. Talofa and good morning. Le a inga pele maut Samoa vi inga le atua le fionga tausala fionga to le fua whaapea Mike to le fua oso ata noa God bless. Tai tele uso manuia fo ilo waso Vita Smith. Morning. God bless whaaftai tele mania fo ile atua. Christian Polu manuia po kalame manuia fo ilo waso whaaftai mafuta mai. Whaaumu elive good morning Mount Samoa vi ingo le tua ne tai au ilua fionga au ainu to le foa ma lo le usu ma lo fa ma lo si fa ma lo tau tua tunu fa talo fa tu fo to susulu mo lua fionga fa pele insinia ia mai fa manuia le tua tau tua fai pea ia manuia tele po kalame ne tai au laina tu al Blue Heart se lau pasene langoina o le tai sili ia MSFO il tato po kalame nei man vang fa fai le RPP fa tai tapuitea Sarah Tangaloa tai au manuia i lua fionga ma lo so i fua manuia ma lo le loto tele manuia po kalame ma futa atu au kilani Blue Heart langoina il tato HRPP fa tai Anastasia Toetu fa tai ma futa mai manuia lo waso St. Fred and Coleti Janky. So ifua manuia tai au manuia to le fua mal tausala o le mota vi ingo le atua manuia po kalame laina tu a Blue Heart langoina Papa Stui ma le maenga fa upfai. Asa pese manuia po kalame ne yaso i lua fionga mai se fo ile upu fola fa manuia le atua God bless se lau pasene langoina le HRPP e alai Blue Heart vi ia le ali. Tina matua ya se umalo ferret funga. Good morning Mount Samoa vi ingo le atua fa talo fatu sua fa man malo. Yesu Keriso lua fionga fa pia fo i Mike vi ia le atua ne tai au fo. Tatou wheloa ilo na lofa malona ngalelei. Ne tai au elelei le atua.
Ia sa uma, i o e wa sa uma le lei le atua, a ia whaamania tele le atua, i tātou po kalame, nei tai au God bless, lofa tele atu, tapua inga e mese langolango ina o Blue Heart, fa ele a fionga le tai siri, fa aftai tele. Celestino tau ili di masene fiola, fa aftai mon mafuta mai, e alai Blue Heart, Mike Timaloa, good morning tole a foa ainu Mike, Maut Samoa vi ingo le atua manuia po kalame vi ia le atua tai tele Mike manuia fo ilo waso and my best Josia le au fa aftain mafuta mai fa manuia le atua ne yaso tifa fatia lofa good morning Maut Samoa vi ingo le atua to le fo tau sala Michael atanoa manuia po kalame God bless pe na fo ilo waso tifa fa manuia le atua Felisa Ioane ta lofa ilo afionga nei tai au fo ta pau fasina to le fo sunga tausala le maota ya ainu mal engineer po kalame ya Mike ta lo falava se la upasene langolango ino le HRPP fa ngengia tanga mai stata watino o mes fo fa ilo mai lo se la upasene le anga le yo le atua mo Felice Ioane male ainga vi ia le ali Mai o le alofa a le ifi, good morning, tai au manuia Maut Samoa vi ingo le atua, ria tele lua fionga to le fua man tau sala in manuia tele po kalame, se lau pasene langlango ino le HRPP mpapastui. To tu si mati good morning ainu to le fua manuia po kalame, Blue Heart langolango ina le HRPP faaftai. Lene nga uta good morning to you, langi soifua le lua sate lua, manuia po kalame Lord bless fa aftai tele. Ai oso mai ai loa ma le whaalinga lea wha pisinisi. Ia o le apoloka ele ein pisinisi of ele ein pisinisi e whai i po kalame ma o Samoa vi ingo le atua. Se ia be ese mo muan mea lea mane. Ki ngai fua mak. Chei whailunga se me atu good morning Mount Samoa vi ingo le atua ne tai au fau. Lua fionga eo ain umato le afua, lua vase e lua. Le iaso taitasi o tatou pokalame. Le whaanganoi fo i le pa ia la silasi o tatou a inga malosi HRPP. Whamania tele le atua o tatou pokalame o ne iaso Blue Heart. Se lau pasene le langolango ina o le HRPP ma le fionga le tai sili God bless pa tai tele a Jay manuia fo i o lua masi o tua a yo elu li pine ma lo so i fo manuia anu ufa pe fo i fionga i le to le fo ma le uso i a Mike fa manuia le atua tau tua ina o le mea mi o tonu to lula ina tu a Blue Heart langolango ina HRPP ma le fionga tai sili manuia lo waso yo elu pe fo i a Se nio F tau asa good morning ma lo lava mo le pokalame ma tango fie le ni tai au i lua fionga to le foa ma ainu sunga ya mai e fionga le ata noa tesa God bless le na tu o Blue Heart ame se fo i de tapua inga vi ia le ali fale tua ia laine le ata tipi so i fua manuia i lau fionga to le foa fa pelta ma ita i mauta vi inga le fionga inu fa pe Mike ma ata noa tesa alofa tele atu manuia po kalame fa apea alofa anga mo sapoda sa le HRPP fa tai tele pe fo ita alofa ta alofa fai moa fa tai mafuta mai ia e halai Blue Heart ia o mato fa ta alofa ia mfai ona tau fai atu e fa leo le fa felo ai mai fo ia le malwa le atu nu nei tai au ia vi ia le atua le nganga fa alo alfo i fa felo ai le fionga i le tapau fa sina ia to le foa le ua mafuta mai fionga le tuia ana ave au malanga ta mafa sau le tu malo le na tu ina tu ia ia o ton mai pea ia me se fo ia le fa lulunga le ainga malos fo i fetalai ngai la ulo le tau lau niu ia al presidente le kalesia katoliko Samoa i Ruti Hill malo lava le soifua manuia malo le fo lawi langi male nei tai au foto le afoa
Ia la nganga lava na tasi I la ua fionga te mai tai moto le sunga I nu le o tātou mafuta fo le alofa malanga le o le tua a me seno na whawhawina I tātou I le tai au ma le tai au ala whai mai fo I lana whanau le fia le nei tai au tātou mafuta ia si le vi inga man whawtai le tua panongolongo atu fo I le to tele mai fo I o le tō mafutanga me si fo ia uso matu whawhine mai ke liso ia no whape no whaafonga mau mai lava si o tātou atunu pele I finale I Samoa. Le nganga fia nama le nganga whaatai. O le whamau popo le tātou awa inga po le whamau popo le maoto Samoa vi ingo le tua. O le tātou whamau popo anga whini nā o le whanau o le tua I lalo nela o langi. O le tātou sao foi lea ma le tātou avanga tau foi lea tātou te mafo whawai. O tātou so tai le lofa malanga le o le tua. E ala nye mea lofa I elia. Painga whaatu kalasi le watato iei temi nei. Ia le watato mafuta I aso la. Sa le moa ni mafutanga whapene. Sa whalango longo lavana I tato mātua mna I tua ma moe miti e isi aso. O lea mafuta I whapene ia le rau langi o Samoa. Ia lea na ua whai langi le polaunga. Ia o ta o te mai tia sa. Ia le watato sapi ai. Le nganga siri nana whaafitai ma whaatuputupu pele lo fore tu tone tato. E whai pole a se tātou mea o le a whai molesi tupulanga. E a upato ina e masani ana o keu lo loto whina le mana o mafo whau. Ola moisi. Ola moisi. Pea na whia mai Jesu ke liso, ma liu, ma toe tū, no le alofa I tātou, tangata ang sala. Toi mō tātou so tanga ma le tua le tātou mafo whape nafu I tātou. Tātou wola whai moisi. O ani meo te toi I tātou, pei rai tātou whai ngā māro te mine, ia ua whale tonu tātou māro, ono ua oia tātou whāwai. Lea mea tātou e whai, whale nei tātou whāwai, a wahaisi. Le mō tātou, a molu manai, peo le ngangana ne tai au, pinale lau sunga te mai tai mota. Malo, tai le saunoa, tai fo I whawhiloa I lau fionga, I tapau whaasina to le afoa. Ia me se fo I mai moa mai o le mamalo le atunu. Ia, sau le leila walau saunoanga, o te whaamu ia, I nei mātua lea I soifua mai nei taimi. Mo le le. Ia o aso ia e, o la kai anga luenga e whai o le whaalalao maa. Lepo le menga e kele kawai maa me kanga kai akaku. E kau pupula mai loa le lava me no ko inga sau si o wafinge ave ka maa ia e. Whaalalai whafoi o. Kusa la whainga renga le se mai, wa fui sa whala maa la koe. Le nganga sidinana, lewa mo mori spidi le au. O mea o mai ena sau noa, ima whai el tātou li wha ola lalo ni lalo langi. O le ata nā mō tātou, tauna, ia le sa whai uma Jesu, ia mea umalava mō tātou. Ele umanga, ele mga fola ku ia maa, o le leiki o koe ingai whafora. Wai aku ia wānua ele solo. A le o ngi pua ia mokuku. O ile o lai anu. Ia ai whaftai le atua. E tangata whinale, vaku koe inga. Ane whala lama, e anu ka uma, a whinwhama, ia koe kua kura ngai ngoma apusi, ngoma manga uma. Ai whaftai le atua. Vi ia fo i le atua, i lo nanga leye. Whaasoro solo mai lava le tamau a inga ma. Whaatamau a inga mai fo isi o tātou au a inga. Aso ia tale foe. Mana tua ia so anti wa maliu. No anti lai no foi I o le fale o so o le si foi o anti. No fotani lai no ule o vailoa. Ai pi lai ku foi le e fa nga ia le ia o nga ngi we lua ya do le awala kwa ka wa lunga le mo ka ufusi telefone ki di mai fafa mai no Olo anti danga le sofa ya tufia. le ai la le kwa fingo no kama ke le mala vai fafa mai ala anti la papa ko fafa mai ai lunga le nga ngi nga ia no le ele la vas couper voi la le fa kale se taxi voi e anga sa wal pasi ya kongi malima ku mai mal pasi ko e fa fai ko le la ai do la
Ai lola fal mai skari o nga ngai do ku. Ko e whawhai kongol pasia. E o ne mea wakuku mai ia ngai kakafo ia ngai liwa no whai kakua kungu ue. E mo ia e se le maualunga loko alofa. Ia ku mai ia kau si i wawai ia whaango wawai leo le anti o kalangin pasi mau. Ma ngovo wawai e ame whal mai. Ao ne la aso to le afoa. Se wale ai se a ingai le ai se ta vale. E whapetai e le alofa o le atua wa mala aso sa kele le fia manao ai le mawhai wafo e le ingi kupe le ingi a inga ingi a kungu ue. E mau atu ai se tamau a inga i pinga o kangaka i Amerika la kou a inga e. Mau ata avale nawa i taimi a te le fua. Ia matangata fo ia leila ko ingi singia wa wako avale ngai a inga la e kau. Sika mai mea e ngofo mwhale a ngā kiri a. Lenga tēnā, te salama te tasi fo yo tau le lea. Ia e le se tā vale le ainga. Tau le lea e leo leo. I Samoa. Ia e a le te me mai e sio no tama. Ia e si. Le se wichea. E si tu tā vale. To e si to e ave te whale mai. O mena e lo tau mai e te au le na mani tai au. Ola mo isi. Ia mo se fate ta inga o le si ino lo ta mai ave te tongo ta vale au mata lau whana ia bo sila foi ni so tua oi o le mea ro whana fate ta mai foi fina le ato no lo titi no se ta mai titi o va ai si ta man lau si ison ta ma la foi me le pena si ia fa pena na nganga le tau fa so ia au ngata to temi mois ia wa ele ta la vena ma sanyeta ngata fina tamal manu al tamal manuel fafanga i funga malau tamal tangata e fafanga i upu ia pe la nganga na ai nu ta fia te fa so fa pe ia pe vela sitina le na e si ia le pun mena wa manui ai ma fa manui le to ia to te le me ono o si ile na si ia la fa pe si lo matua ia fa manui la va ia te o eli tia ona matua wa hani ma ia te mau ai ia sila mai le tu e donga venga lo fa pe na angang o le tu e le tam fai tato i tu fa tasia tato ma futai e fi wala ti apolo vina le fianga mai le vinga le ai ale le ia tato ma fa fa ma to le tato ma futanga i taia uma ia pela nganga na marul fa so ma no fo ile fionga tai sili fa pe fo vai nga fa fa le ta pipi le lava mea uma saunia ia o le malo si lava male malama mai le tua so ta ia ile atu no ma le atu no fai ia fe so ta inga fa va malo ia mawai se leni fa fai ngo fie fo i ona fe wa ile mamad wo so ta to watu no mai Samoa i nei vai ta ia e solo muai le i le au mea ie le kawai mai ile fionga tai silima a wale ma fau pe fa fai ngo fie ngo mai Australia ngi sila ia ile mai ia mai se vi inga le tua to sena te sping fa mo le nu e mo ia Paula Banks fatalo fatu lo fenga tapa fa sina lo fenga to le fo fa pe portau sala in Mike ia makpanga ta to pokala mineta ia fa pena foi fa mo le tu se ma fo fa nganga to le fo ma lord fire favor man mi lava si upu la tau tale nei aso fa pena fo ia upulasi mawala place Tuesday moto Samoa vi ingo le tua le tato pokalami maror tau tua to le fua fa pena foi nu sunga mai atata no te sa fa pena manuia tato pokalami ni aso manuia foi se upula tato mafo fa tasi nei tau mo le fola fa anga le fionga le tete sidi mi fal tua ma le hero ma fal tua mal malu malango uma e mese le pa anga masanu tato fa so nei tau tu le moli fa tas me funeta tau manuia tato pokalami to le fua mai nu ia fa pe foi le atali ia mak malo soi fua manuia tu le moli mani foi mo foi se ma fo nga falanga to le fua God bless you pa tene mo famnyanga bless you mo la mo pa talo fatu mo to vi inga lo fionga to le fua pa pe le fionga inu fa pe foi sunga ia mak fa talo fon HRPP fa pe le tai sidi fa pe foi ata no te sa mo takta afualo ia fa pe na foi revelation fa talo fatu ta pa fasina to le fua fa pe foi tau sala inu pe fortunga ya mai malo tau tua tu nu ia fa pe foi fa maluai mania malo rune tai au ya kilani fa talo fa tu do fionga mania foi se upu la ta to fa son nei tai au fa pe foi le fionga le tau sala ya inu
Whātala fua le sunga ni snia ia Mike. Ia peipi whaite mai a wai, ma loso I fua malange ma, peipi whapea whaila wali I fotua manu, ia whapea fo I Paul Mangele, whatasi mai ma loso I fua I lau sunga, ia le mafuta atu nei I whasto tai, oi, whaftai po, ma loso I fua, ia te oile uso, ma maluari, whapea whinpata alofa te pahanga, malava. Ia miti Edwards, good morning, citazione, la una vautele, ma lole, soifua malange maro, fatele atu, te matua tātou mawhatanga ina I Wellingtone, I loa hat, whapea fo ia. Sangato, urungia, ma lo soifua, good morning, moto Samoa, vi inga le tua, faletoi, ma lo soifua faletoi, ia, whapea na, il matawasenga na, toe samusa, ma whangia auta, e penesa fili, malo se fu malange ma. Ya, malo. Mike, mai se vi ingo le atua tātou whirsipi whaatasi ai. Lobo se whaapia mai a le upu. E whaanofo tupu I se whatamo I le au mana. Fora le ala I funga la au matala. Kia whaa e ina le upu, liu tino tangata. Tuasfun maltolu minute o Natalia o le itulai valu I sini au se talia. Ma lofo ile mafuta mai, ile neitai au fau ia su ile sunga fo ia suenga polo ye ma fani niva, ia olo mafuta mai vaipu ai sa lenga savai, fa manuia telele atua, lofa tele atu mo o lua. Manuia fo ile luaso telefoa, manuia le maluta yao. Ia whaftai lava, lo whiunga te maitai mauta, muna manoa, I whapena poen whaati no se tasi fo I o
Atutino tāua le tātou mafutanga e tai o te itasi, whatai fo'i le uso ia pō mangele, whatasi mai sio matonu i whasto tai. Le nei la aso, o le aso lusu ma lima, o le masina e fitu, lua fe lusu ma tolu, ia wha mawina fo'i le nei fo'i wha le tu whalanganga po se upu whalanganga fo'i tātou te whaasoa le nei tai au, o te toe whatalo whatu ai lai i le pa ia lasi i le mamalu si o tātou tunu, le sisi ina lea o le tanga vai, o le suafa man malo, o tōtu tasi pa ia, le tamā, le alo, ma le anganga pa ia, le Maleifua mai, le soifua maua, ma le langi mai ina ia te o tau, le alofa tu noa, ma le manuia, mai le tuaro tātou tamā, a toa ma le li o Jesu Kiristo lo tātou li i ma lo tātou whaola. O le tātou tu sfai tau la tātou te mawhau wai le nei tai au mātango fi. Wa mo mele le tusi o mātaio, nona mata upe lua suma lua, o le whai upe lua suma le walu, e wha ngata mai i le tourist food. Wha mole lau fionga te mai tai an mota, pen whaina e whonga ina. O ontou fo'i, ua o tōtu mau ia te au i o tofa te whonga. E whaapei o na tō fia mai e lo tamā o le mālo ia te au. E whaapea fo'i o na o tō fia o tō. Ina ia o tō a ai mainu i lau ai i lo mālo. Ma ia no nofo i nofo a lii. Ma wha masino atu i tū a inga o Israelu e se fulu ma le lua. Whamanuia le tua le whunga ina o lana fionga le nei tai au. Ma whai anto e whunga mai le whai upu e tolu se fulu whamole e nuu. Ina ia o tau a ai mainu i lau ai i lo mālo. Ma ia no nofo i nofo a lii. Ma wha masino atu i tū a inga o Israelu e se fulu ma le lua. Aftai lava. Pe leo tātou tata noi i lau ai ia po tau maftanga po mea ai foi. A ta maa ma whanau. Ia tātou te mawhauwhau ai po lea le whi au tāua. A se tasi foi lea o polomisi, po se tasi foi lea o saunuanga mwheta lainga o tātou li whaola. Mo i tātou. Nei la tai au, o le whasiri la aro tu mai ai tātou nei tai au. E tātou te ai ma wheinu le langi. Wa o te leo tātou ia ngare ta mawhalawa, ia ma ai. Ai o le sau tātou whaasoa le nei tai au. Mai tusi leo mātai o lusu ma lua nonu whai upo e toris furu. Lo tau mai ai e Jesu, ma wholofola mai ina nau so, ma tātou. Le le tu po se pisi li whapea, e tātou te ai ma wheinu le langi. Sa matua whamauti no atu e Jesu i ono so, e iai se aso o le ala tau a ai ma inu, lau ai i loo malo. Ioe, le le tatu tu whaitau le na whaitau e nei, i le whaipatos furu. Na ia o tau a ai ma inu i lau ai i loo malo, ma ia nofo i nofo alii, ma whaamasino atu i tu a inga a Israelu e se furu ma le lua. Tele nei mea whina le misi ai tātou, a le ao ngā lava. Ia, a misia tātou Samoa. E whai tātou anapongi, whai tātou me umwhapena tātou mulmulutai. E o olo me tau mea ai. Oki do mal whamoe moe lesi. Whai mai Jesu, o te abatu fo i le ai ia e ai i le lao ai o le ola, oi i le parataiso le atua, nā le whaaringa e lua no na whai poe fitu. O maui e male fionga pa ia le atua, e te tai e tātou maua le tā ua o saunuanga Jesu mo i tātou, e o tātou auro ma a rio nā whalanganga. Ia e te le maua mai tonu ni whalwhenga renga o tupe mo mai ai, a mea ia. O mea ai whalanganga mo tātou i le fionga pa ia le atua. Awane i ngalo o ne nā o le iere whaavai o mea umalawa tau Jesu. Ma ua tuina mai e Ioane ia i tātou se waainga o le nā whaaringa. O te tūfo i tū o le vai tāwhiri la au le ola. Ua fua mai i fua e se furu ma le lua. E fua mai i masina taitasi. Le whaaringa na e lua suma lua aluna whaipa e lua. E whailoa mai ai le nei mea le tele o sapalai mai le atua na fōfoina me umalawa.
Mai le tele o sapalai le ia le ai tato te pupuso te pe fo le mele sa tupu ya Maria Marita. Ina wasi asi fo Yesu yo ya e ratu lava ia Maria au Yesu falong longo ya Marita le adu fai kuka me fa penana i wan complain ya le sta mai tai fa mai Yesu a se fa la mai tai se. Wale ngufu ngam pa nung lungu asau se ifso soani me tato umale fa penana nganga tato yo o me ai fa nganga le na fa nung lungu ai Maria ya Marita me ai fa tino fa penana fitutu na i tato e fi fa tautus pa ia o lo i ai le o alea mo tato le mo ta Samoa inga manisi fi e tato pokalame tu fa tuai me ai tu fa tuai ngona nei wa la to mele na lana matitiva ma se e tele mea ono le lava me ai falanganga i le mafau e ala mai le fiong pa ia le tua amu ese poka la me la te tata noa pe ma ia se vaenga le tu falanganga e so soani me ai na le tai au mana tu fo ina ua faali atu Yesu yo no so i lona tino mamalu sai e fasili atu ya te la to pe ia se me ai e ai na li poti mai lo le e luka e fa pea wala to avatu ia te ia le fasi atunu ona ai lea i la to ona ai lea o ia yo la to luma yo le luka na lo su malfa al fa ipo fa lua malfa to e le fa pe na fi ai Yesu wa wole to e tausia e ia mana onga o tangata o te tali tonu na ia ai whaatasi mai la tau mo mafua anga e lua mafua anga na tau mafa Yesu ia e wata tō loa Yesu o le atua mafua anga i e lua e wha mao ni ai lona to e tū wha le tino mo le mafutanga mo na so le ngata le wha mao ni ai lona to e tū wha le tino ai mese le mafutanga mo na so ina wa muli o ia whaatasi mai lātou. Sa lātou whaatastasi, whaatamilo lau ai, na aia il paseka. Le tātou loa le teimi tēnā, tau mawhai Yesu, mauna so. Whapena whi tātou ma tātou au ainga. Le matai malana au ainga tonu whare Samoa whina le. Pena whi tamā matina, masira whanau tonu te mai lau whina le tonu le whali. A uma mea o le a se whaatasinga a le a inga e au noa ma se mea ai. Ia a e se a inga whina whaatastasi le se mea ai, pe e se mea o tupu. A te li lava, tato te loa loa e whaatasitasi loa a inga. La aina te pei lava o Yesu whaatastasi mona so. Whai latu tamaftanga, pe a poto le a inga o le atua i lona malo. O le a tātou oli mea ai e whaamanueina i le langi whaatasi ma le tamai ma moe. O le aia sila atu ia nganga ua wha poto ina, wha ata milo la aia le ali, ma o le a tumu lona loto le fia, e o mai tangata ma nofo le tausaminga i le malo le atua. Le nai whamawina luka sumatolu, o lona wha ipu e lusu Maleifua. Ai peitai, a o le i le nā aso, awane e misia le avanua watuina atu le atua ia te oe, e tofu ai mai lo ai, le lei o le tātou wari. O ia moisi, ola moisi, peo na whaia Yesu ia i tātou. Na ngō winga le tātou whāsoa netai au, o lo wha manatu mai a Yesu, le tā ua o le potopotonga a se ainga, se karesia, se atunu, se malo, ia whapea fwene maota sa movi inga. O le tua le tātou te whaatasi nei tai au. Po whea lava le tua laulangi e lo e whaafunga mai e mai mua mai le tātou mawhtanga. O le nā o tātou whitu whaai, tau mawha whalanganga le tai au. Ai tātou li atu whai tala noa mea whaale lei hei fwoi o tātou mawhau. E ma tātou whinau mo le manuia o si o tātou atunu. Le winga nā tātou whaasoa le nei tai au. Whaale lei mea o whaale tonu. Ia awa tātou numana e mua anu whanau. Pea na whai Yesu. Whapapoto Yesu leo so. Whai le lato whaatamilo le lau. Ia na whai le lato tau mawhtanga. Pea se le hao ngā o mea na whai Yesu mo i tātou.
E ano tātou lava tātou te le mamate, pe o tala whai le tūla whale whasto tai, tutuila le mamate. Paua pa tātou e le mamate, e tā tau lava. On tātou mate ia, le alofa maleanga leo le tua, a wā tātou whanau, a wā tātou atunu, a wā tātou nu, a wā tātou ainga. Ia, se upu nā whaale, hanganga, ta māmati nā mātua, ia whamarurua tu foi, le ngana e batu iaile, fe au le tua mo tātou umalava, le ngata le nai tu o laulangi, a ne fui tu o laulangi, whaftai lava, ai nu ma le vanoa. Malo, taila o fionga le tapa whaasina mo le whaasoa ni nei tai au mātango o fie. Mana ia fo il whaasoa tātou te ma whauwhau atili ai. Ia au tātou soifua ola mo isi. E ua le ola whaaloto. Whaingaluenga le lei mo isi. Ia e ua lava le whaia mo oe ma lo lava ainga mai e te fia fia iai. E lan pese leo te fia fia lava ia iaso ia ua o ngasa. E muli muli ia te au le anga le lei ma le alofa ia so uma o lo uola. Mai mai lo leo le tali le pese o te no fo i le fale o le ali ia so uma o te inu i le la o aina sa nia mo au e muli muli ia te au le anga le lei ma le alofa a so uma ia so uma lo uola. Ia mana ia le pese lea e whetau i le lei ma le malu tai au nei tai au mafua ona e whaia me le lei mo isi ia ona o le nā e te lua soi fua whaatasi ma le anga le lei o le atua e te mawhai eina e anga le lei i ma e anga le lei ia lale ma ia lale ma ia ngane ma i nātou uma o e fia mana o mia le whesoa soani ai aua lava na o oe ma lau whanau ma lo ainga ma e te fia fia iai whamania tele le atua ni nei tai au ni mafuta mai le mamale le tunu o ia au le vi inga lea tātou te whelosipi whātasi ai masalani aina nā fiong pa ia a tātou tele i watu fo i Samoa le ata ata noa te saa.
Whaminute ua te ei nei le itu lai walu i sini au Sitalia. Ma lo lava le mafuta mai le mamalo sa tātou atunu whaaftai fo i tātou insinia. Movi ingo le atua i pei ona tātou whaalongolongo iai ia e au ngā lava mea uma. Ngā fu whaalongolongo i vi ingo le atua. Me se lava i lātou o e o lo mafatia pea i ngase o tino. Tau mea pea i whalaefu ma le apurpursi o tō whanga. Tawia ina ianga le leile atua, maua pea le fia ia te otou, me se lava le uso ia fai einoa le fionga i le whaletua ia fai einoa pope ia o loo fia ngai pea mga singa soltino, tawia ina ianga le leile atua, maua le malosi, ia maua fo i le fia, malo lava le talimai, ia tātou uma lava a o mai loa fo i tūlanga lea, ia na le mawhau lava i le atua, tele fo taimi fia ia ape o tele lava taimi fa noa ia ona o ti nga o le tino lo fia nga ia pea le lava e tau mafuta atu Samoa le fionga le ata noa te sa ia e mawai le ava noa e mo le atua ia lo faanga mo e o lo mafatia pea tono maota ngase tono farpui ia nisi fo i o lo mafuta mai mlawa maota ia fa manuia fo i le atua fo i wa wa se il falpui ia ona o ami o le tala fea ngai me le taupulea ia tawia ina ianga le leile atua ia o ngā whaasalanga wha le malo e fuli tua ai leanga ia ai whai pea le lei ia wase lumana i manuia ma le fia mai ia mai se vi inga o le atua i mo le atua ia lo whaanga mo i lato uma o e o lo ngase i maota malawa wha pea fo ia maota ngase ia mai se i lato o e o lo i tono ai o falpui ia anga leile atua mo o tō uma.
Se fulu minute ua te ai nei le itu lai malu isini au se talia. Le vi inga o le atua mo le atua i lo faanga mo i lātou e o lo mafatia pea. Ngase o le tino e mese o le tau mia i whala efu. Ma le apur pursia o tau whanga i lātou fo i o lo mafuta mai i ta tonu o whale pui pui. Taluai le ua mafuta mai le tātou ata noa le te sā i lunga o le tātou wala ata. Le anganga whaeloalo e whaafeiloa i fo i la o fionga i le ata noa le te sā Crichton. Ma lo lava le soifua manuia nei tai au fau. Ma lo le fo lawi langi ma lo fo i le tautua atu nuu ata noa. Ia, whapena foi ono whatalo whatu ina nei tae au mātang o fie, ma nei ele paolo wa leo te al school tasi, ia, wa ma kol mere wa iai ai nuu, e a ho i la a makale la le a forfitu, aluaku a iai alua uma le lei le aso. Ia peita e ane la, o tae au nei, vai ane foi le whaponga mai le tātou o tunu, le sunga e nuu, ma la uwhionga to le fo le sunga ia Mike. Ia, o le lau mako vai, ma ke lea la le au foi le lunga, ia ua puntia ia le la. Ia o no ina foi la, ia ua ma lu foi ia le nei tae au mātango fie, o whatalo whatua i lo foi. Ia, ia mau lunga o le tātou tunu, o lo mau mai e tātou whasara launga, i le nei tae au, ia o tupu mai, ia o whaletua matausi, o le saoao ma le malosi o le tātou atunu, a mese po i tātou whanau a onga i leo a o onga i le nei as, ia ai o whai mea onga i le whale tā pena o sao liuni ei foi. Ia mo suenga o le whaanga solonga foi o le nei tau sanga o iai, ia malore soifua le leima le lange e mama, ai lu ma la ufionga to le fua me le sunga ia mai. Ia i le nei foi tae au, tei nane foi o lea, ia o nai tātou paanga o lo mafuta mai, ma whaalongolongo mai, ma mai mo mai. Ia e lunga o penga tawhailangi le Facebook, api o fōringa ma le YouTube, ia mātou te whatalo whatu, i le nei tae au mātango fia o le nei aso to le fōma anu u. Malo sau noai, lau whionga lea tata noa te sa, ia la ngangan nei tasi, ia me se lava le bā mai lea i le aso sa, ia ho mai nei le aso lua, ia e fia maua lava fōni mamaru lea tunu, ia po fea o iai se update mai tātou i Samoa, wato tele lava le maota Samoa vi ingo le tua, wa le toi whanongo longo lātou inisi a mawhtanga, mai tasi lava le whaiva pili i tātou maota Samoa vi ingo le tua, a me se lava lau whionga le atata no te sa, ia wafo ini mea lo tutupu se o tātou atunu, le ala nai tā ua i tele, ia tātou talafou mai lau whionga, me se fo ia tūlanga lo tupu i le teimi nei ai Samoa, mea moni ma le whamaon, ia lewa mai lau li poti, ia se masani lava o na awharo le fitu sau lo le la, ia o teimi nei, ia ua le sau le la, au sau mai folisi alofa le atua i tātou, ia whapaolo, ma fo i le malu, le ngata soifua malolo ina, ia a meise fo i nai tangata sa vali la, ia wa sa vali fo i lunga le maru lupe o mātou nei, wa maru lua mātou nei, nei tai au, ia na ngangan na atatanua te sa, ia whatatari atu, ia o lea se, la whaneta unga me whina le inu. Lea se oso, nei fwoi tae au, ia a mi se fwoi le Maleifua mai, ia wa fwoi whaafonga anga le atunu, ni mero o te tupu, ia tātou whaasoa aile, ia o tātou tarafou, a me se tō tere la wano i tonu whalwhinga ren. O niso tātou wano tu sao mai Samoa, la tu whaafonga tātou maftanga, pero sunga ia pō maangele mai, le whianga se matou nui whastotai, ia whapea whai se tasi fwoi o tamari, o whaafonga mai whare whaa, ia te lero po fisi no ia whafonga mai ia. Ia, o se unga polo ie, whapea foi a whaaniniwa lo mafuta mai i veipu ai sa lenga. Ia alo whapea nao na bon mawha atasi mo rawa whionga le atatanoa, e le aso atanoa. Na e spai mai ia te mātou le siau talafou. Na mua tatu whaatar whamito le fua, o le vela i o sa mo te minei, ese nei vela. Ai te ina, watusi marita ngata mai, atanoa. O where pāto Samoa ngai ki ei le wheme vela. O tangata tusi mai Samoa. Ai saulo mo le saunoanga le whionga le te siri i le aso sa whamai. O whamawina le vela. I se temi mua. O ai Samoa se vela whapele aso. O whapele, vai ai i tala tangata lau whasa.
e fina le Ngi wasi pa. Ole fai mai nunga po kalame mai atata no o ferma ngo Samoa na te fa sala la wa tuai e le o vela Samoa ai sa ui tala in news mai o te mi mo le wo o Samoa se vela le so tonu ane le me tonu ana ta wa i do fio mai aso umalava e mai se tala fo a wa fo fa ngo le no le tala tu na atata no te sa ia mo si le fio o le na pesiri tu langa le o le afio anga te sa ia po le afanga foi o pa penana la la ia tata nor te sa o na tonu la a fai dai de velan mena te no fo no ke ngofo nga ia sa kanki ia tulanga na tole fo wai o le o manga kua vavea ia tala fo yo le tau le le a mai official va ai tau as long as whatever kelenga ngai kua painga luenga mai ile lua api le afe iwa se lau fik na sawa i lava le o mal ke mingai le ai fai an mea le wa sa no tonu an vaenga le kalo le kau le vaku i aso uma awa vaku kalo le kau i so uma ole vela fa mawina mo pia kala le kau kolu se fulu kasi degree ai kilo la i kala le kau mai lava nga kau sanga yo mai lava ngei ole kala kau pe vela pe malulu e kasiar le kolu su kasi degree degree a paula kiki wai paula po a paula po ia po de lusul fa o le po la ele le po ke vai e foi ele kai me lusul lua ele kai me lusul fa ele kai me lusul lima ele kai me lusul a kala i o le kau mole aso a ko e kol su kasiati degree a pa uma ila lo kol se fulu degree I'm mostly la vaderi poki kol su kasi degree kol kasi degree le la ia le kalo le kau ke anu na mai ma fatia e masano nga kare fai el kalo kau lo official va ai kau ai pa wale o langa me fai la foi por me o ngofo ko ngo se poku e manulu o le me o ngofo pa ko le ke lo ai le velo o le la le ai au manga ku va velo ma fo fau ia le mele wa sa wa tala no ai le tai au le nei to le fo o so uma ese a fainga le tua ese ia le vela ia le aso wa makua vela everyone feels it il vela o le ai la ke mi fongale ale ela ke mi olpo ia wa po la lusu lua lusu to lusu fati crisile il po ale ola la ke expecting e fai sing e swing on tau awa vela ki mulo e ela le so le ti mu tua le tao e o ai po la ki ngai lo le ke le la swing al po le malupo le vela o le tau ia fala vela o ngai le poki nga Samoa awa ole lua api o aso uma ile aso nga fua ile aso sa e avatu ale talo le tau you don't miss le kai o nga fata mala le official va ai tau ile au mai ole a foi le talo le tau mo le lua api ai kilo la kalo ka ole kele au kai ole konsultasi degree ia le vela ole aso le ai ia le melanga ke fai akwai awa e le taimi foi le kwa pila al tai au le nei ele ai base kelo va ia le mako le la langa la upung la upung i foi le foi la wa malu foi le tau le wa ia la lo nei ia le melanga la wa va ku el kalor ka e a foi ile va ai tau samone ole tale lima afole lima o sauli poki ole va ai kau mo le aso atoa ka foi la yo le kolu le fiafi ko sauli poki mo le po dala keilo ia la foi dala ole a malu le po ia
me ngā sau ai. Ia ole vela fuafuaina ole a fo i le tau i le nei aso tolu sutasi degree. And it doesn't miss e mali foi le lo kilo e foi le. Langa i tangata lai turi mata ia le tau. E le ngata ia i la tau foi le o le au o e whango ngota. O le au o foi le e a foi e whango ngota fi ngota. Pe o le kungange la le i ngā kai i mako i veikoloa. Ia e ke kilo a foi ia. Pe ke alu e ke whai ua, pe ke whai paa. E a foi e kilo ale kala le tau pe a fa le tau o le nei es. Ale tūlanga le na. Lewa ke le ngoka mai ka mai. Lewa foi nga whainga ruenga le kua i pi. Lewa o mai foi isi pale paasara rau ngā koe whainga ruenga muli ange ai. Ma le TV. E vakuale kala le kau. Ale mea nga olu sukasi degree. O le afiafi 25, 25 degree le a foi i le afiafi. So it's definitely not accurate there for yele tatu talo le tawile ai. Aleia manisi fa mau aleia manisi fa matalanga lava o lo ia le vela o le tau o le malu le tau ile a fo ile po nei ma le fi nei e sea Jesus additional information for le va o le Jesus wing o le tau so longa lava wa a makaunga yeile ya fa ia fa ko asuiro ai mas sanya ya talo la fawe sa no lo fianga le tata no tesa pe fela tala tawa mato nei ia ni se po kala me fina le te fa longo ai mai ia o tato tala tau wa nei tai au ia o le atu nai timu po le tarfia ia pe sa le kua mai o le apua o le la puo le fia ya la tate do o puo pi de sau de fia fi sau tai o me la tate no foi ma fo e no fa tanga tai ma fa ina tana ta wa fi le e de tino mai ya sa mo pe fa pe ia ti fa foi nei e fa pe nana me na mato fa lo ngoi pol me na va to le fesit o la te fa sala mai o bebe la sa mo ia ai tu si merta ngata mai ata no oferva ngo sa mo de te pasal lau mai ai ia le sa le fa ma unga finale se fa ma wina sa mo de bella tua o le tato si bella fa pena la fina ta wa tili tato maftanga ta ta tas tanga nga maulunga na vandeta ya tato tele se la ma le tala le tau ata no o te fa alua ina no fina ngalo na e tasi ale tala le tau sa mo i o aso ia ata no matonu wana ngai kele popo kele koko fa longo la tala le tau sa mo e saulo la le tala le tau io e saulo le tala le tau e a fo e la langi le le aso e la e fa mai lo le kala lo ku anu ma sa won mana si masa i fo lai koko e o koko o mga fo koko o mga fo la ku mana si ma ku fa fo popo e le umia e sa umarkimu mo ile lei sa o le sa no a te no la varna fa wa la varna pe se io mai nei te telefo ne fa mai ia tulia moli o ma do si tele mata ia ka filipino e de siaki de kau le tunanga na pe na fa so nei tai o fa solo e ta tu telefo ia o ne vai e finale wa nga i lava tele finale atatanoa tailo iai wa nga i lava ia fa tatanoanga finale le tatom ta opu foi wa foi ia fainga pa luta lai titi le foi wa sa no foi inisio i tu malo i ma fa se foi de malo de tunu fa pe watasi tu malo il au free amico you know ia ai ia fa sa fisidia foi ia tato tai foi da so sa le ai o fa pena na tilo to ale HPP ia tu nanga le ai nei finale ia sui sao ma sui finale e moni de lofa ma sui e moni de lofa ia manatua e te le aru pongisai mene o fenga palota pe la sui e to e le wa tangia mai sui e to na koru amiko ia e na o pongisa a tonu lena o malama ai na o su e mea le la wa fa mautinoa i le upu le su e mea
mo lona le lei o tulanga na le la wa atu nei tonu le HPP le na fsilingia le sunga ya ale pe ana fa pe tu malo le HPP e mfaina e te e la pe te tu mau mai la nga ko nga fsili fa penga o te tu mau la na faile talina pe tu malo le HPP e leo ese ai sia la to te lo fa manianga le la wo le te mi le la wo fina do vai me le tu malo le HPP o sau dunga le fainga malo le sala what te fainga o le fainga malo le a ne ma pe lo fai vai ta ia satani ke ang sala e te soli fa vai soli tu la fono e pole ana var to la fa punga fainga malo nei le ya kangia mai level for longa le fa mai e sava vali fa tasi mo le fa tu ai pepelo na ai pepelo a me le ita to te mi nei le la watu ne mato toru le ma le lato mau ia tato mana manama le mo tangata le la forina o lo fa pena ona fili le HPP fa ta mo le anga i lu mo tato watu no o le na so ni lato fa sa longo tato fa longo ia ma fa mai o le lua vai toru wa pepese le lua vai o le ana le lua vai toru fo e man wi ai na tunu e fa pena ona a mai nunga le atina le tunu ne na me to te tanu no mai pau ana me le fa king pelo te mi nei malato tangata foi na le wa lau sapora o so o nga king pelo o tangata wa pepelo fa tasi atu awala ni tato vai e fi nau i unga i atu pepelo ia e saule lato tupo pepelo adenoa wal mena lai misi e le na o tato fa longo matata no fi nau awang e kalikongo i pepelo le fai tasi fai lua walava wa uma na fai le sauninga tele e fal pui le fiona te city le alfe auro mai le tua fa pula i tato e le ma se mea ai sea nango king pelo mana o pepelo ia le foi watu la sui amico ia na uma le ia on la to masa salonga le fa le nganga le HPP ai le yo fa msinonga na la to lo la to mela fai ese sel la to fa le nganga le HPP le mena na umbuso lo fa won fa msinonga ai sea o famia le fiona te siri tu pea e fa putu ngaka le la wale am sisi me to adu ai ia ko foi le ko fa paloka le fa lo atu tu amartala inga pepelo e fai tu malo pai le mai au tangata i mai o tangata pepelo ia o nisi o tangata o finale o mai finale tawa na fa atumu mai al me mon ya ma fa maoni ana sa o la to fa mtalanga e ta tauna ia ini sui ese me mal toru le alfasa e tau mai ele tau pati me o tangata le tangata le ia ni sui mai ai sia woi lo mai tangata le angol me le tupu le la watu to toru le e le ama sisia me o ai e ka wanga o le fasa ya la mo le o tu to tasi per tu langa tonu ana o lo tari le tunu o le la mo mai report to titia o te mi fasa la meta to sui o sui ya le wa fatata mai o sui ya nga kai sui o la wi lava o tangata manui ele tunu o tangata manui ai o tangata manui ele tu malo me moni na mar fa maoni te fa fetai ile to fa mamao le HPP fili le male tua e vai na fili male tua nei tanga la ko konko mai ele ai ngale a ko kongo mai o sa kani ya den ko mai fa fo sa kani finga la ko o fo ya ta ko mai pe o talana ta noa o le sili poti mai sa mo le tu nang e manoano fianga to le kolsa no tu langa ko i nei vai ngol tato por kala me nei tai ao o te langona le o kau ko ale kiki ale tai le tilo e te mi nei okay lo i kwa fale o kongo maoko o afoio makai ia o le tu langa nga okay lo makua i ve pesi e te mi nei ale tu langa o le fatosina awan mele ye o oso wa maka uma me uma ele ponga ina se sole ole a foi ole tato fainga pa lota ia ai wa mata ia ole tulanga ia le tilo ia le ona wa ai le si fa sala la nga fo ile ole wa lu ia sui o mauti noa o mai oi le va o fonti ia ma ia foi i fale ata fa ya le ke fa kalkaria u wa fa pe e gan ka ko sa ia mole vanga fa pu fai tu la i foi le ta wa mole vanga fa pu fai ele
ale HRPP ia pawale me ia tatou talo pea o ai pe ia le finangalo le tatou tunu mo ia le saunoanga mo ia le manatu le tangata e whamoe moe i le atua o te langona fo i lava ia e le mawhai na e le mawhai na le tau nuu le vaenga le na wai le ia se mea e le finangalo i le atua e le tau nuu e le ia se mea e le finangalo i le atua tau nuu wa ia le afo ia le whamoe moe lea na pawale me lo ke kilo e o ia a wale o ai fo le fasala longa ia fa pe mai e mawal ko ka milionga fo le le milionga fo le o ka milionga o a fo yo o ai fo ku malo paloka le na o vai sa tu si tu le epa sa afia le tu singa tu le epa le na fai mai o mai le te milene ele a ko ala se milionga a se tu malo le ala alu ko sanga pe ona tusi tu le ele i a ko ala vai se ka milion o va pero na ia sa le ia le tulanga le a le o malengo o lengo o loinga le foi na fasa la lau mai ele matanga le ngo tinam te mai tai le tu faina ia le tai miliona le e o vai ko kusi mai ia fo ia o tusi mai i tu malo pano tai fa tu malo pano tai fa le la fa a ko lo la ko ka milion ka la and I was always wondering le wa kolu ka usanga le wo o le kolu ka usanga le ngofo inga ale ke le ale fa le tonu le tu lai mai i le folanga le ale me wo le vanta tau na uma na fa matu atu le tai milion o le tausanga mua bua o le tai milion o le tausanga lua ma wa ka kau foi o nga le ua amaka le a foi le kai milion o le tausanga tolu ia le ka ko ke le o le ala pe la nga sa ngoi tu le pa le ka ko ke ro uma wa le ka ke polo umai i le foi ia foi tu malo ie fa mautino mai o le a mau ana ko ku malo e le ia la ma se ku malo u se fai ku malo le o fe mai o le a mau ko ka la fa a ko lo kai ko le a foi le e ko ka ia foi ko ka i milion ata nai le a foi le tausanga ia me na le ki akai le nga le ai vive si ku fanga o momeo o a foi yo e ku fanga mo me foi o suo kipi o sapelu o a foi o me va penga wa ane foi le fa fonga mai le tanto tunu le la o le kolu kausanga e le ai ala ma se aki nga e o foi a pa wale me le o yengi o le fa kuku o fale o fa kuku o fale foi le headquarters ia le ia committee taitas le ala e save wa i le mele e le ai ama se ati na e o foi Rono winga ya ala ki mai po le si di ma ka sanga fa ko fa nya ki nga awa le nga le va ko o se rengi ya fa nga va ku le se rengi fa nga it's beyond me foi le la o fionga to le po ma le sunga no e le yai ma se sa fa i lo ma tilo le i le fa tula ngana o a foi o polo ke kingi wale o kolu ko sanga o le kalo o ngo masinga o mo le i kalo ole a foi o kamu o fai le ka ko ke lo o mai le time span e fa nga ia fua yo fa ele le ia le ka ko ke lo le ia ke mingi le ai a se me o le lo kule mai ia ka ke lo ai foi na nga pelo la me ton wale a foi esel tangata foi le nga ke fua me nei o nga ku mai lore i le vaenga le ale fast ia o le fer ko nga renga fai me nei ia me foi fese ia tu langa na foi le ia ke waia e ma nei lava ia se polo keki o e anga fuafuainga o e anga fuafuainga e sau pa king ale mela le polo keki foi le fuafua mai iskangata outside o Joseph fuafua mai iskangata na taula ia oe e kele ia ile tu singa o le ata o le mele so lo le oe ke fiu e kau fai
and it's definitely not going to be a success. Ia le mele la uki kilo iai. Rangai lo avea a toa iai, ia le se lau pasene. O le whainga mā lo, mai la tau na fuafuaina ia le mele nei. Wa e se longo fongo foi lo ofisa mkuskusila. E se longo fongo foi le mai sau fai fatu nunga i tangata. And they still don't grapple. Le aikia le anga fai ia le mele. Ia pe o sa una mana tu ia to le foi i mata upu ia awai. E ala nga fa pea ia le iai o a foi o fa le tonu i fofuanga fa pene. Ele ai ma se no nofo le lalo a mai le aikia o a vaku le aikia i de le nga aikia ia kako alu ia kako alu a le ia kako alu sisi mea. Mata dia foi a tata noa sa noa le fionga le mata dia foi na sa noa le fionga le professor i la stonai il fata tonanga ma kaso moto Samoa vinga le tua na ta ua i le fionga professor o lato e onga le awala le o lato e onga le metatia le o lato e onga le mga tau le manu lauti le o le tautua Samoa e tu lai e fai le tūlanga tonu a le o whaatino le e le vaenga le pau a le se senga e le fionga le sanuanga le fionga professor lato te le tu ua ai se tupe e whaavai ai ona sa fua uma e atu le tonu na ai le po de ale malosi a feme sa ulse leni ona fto amata no la ia a le la wa mai la vaenga le ma mata di fol vaenga le le ai ni la to avanga tau o le vaenga de oso fa fo se i mai na kuria kulole ia king pelo ma to tonu i alo lo fai mai nga paluta o sau e lo le ma pepelo ia na me to tonu palimene rato ma pepelo na sau e lo la wala le sau e no mai lo tilo vavea ma fa longo po fese me te pepelo le tunu o ma to avanga tau le sau no langa lai lunga o penga te fai langi sau noanga le fionga professor ia doctor fualo e fa mauni ai a fina de tanoa ile mea lea mo lato fa ngaina a sa tau na ole le fai fa le professor ia doctor fualo fa mole a fina le fionga professor sai fa mam na matini me ana watu fai o mai e lo martupe lea miliona mai le martupe lea a le fionga professor na te le ita ua se tupe fa mai na tan mo tanga tapoto e ma fau le lei e o fatu langa le plan no atu lo le tonu o le ale ma losi la ta tia mai a mata lo nga po le ase le le a mata le fa mo e la wa ku ka un miliona la me tupu nei o ni fa kingo le se miliona na mai fa vasi ale o mai te minei mata ma fai fina le ia mo se lua vai tonu e sui ni me fina le e tata e toni ma fa le tunu le te minei o tato nga venga o le fa ma tili le tunu se mai le se fa mtalanga le atata no te sa il tu langa la valeta si le ta miliona le fai le banga dia o me monia ia le o tato malam lama le ia se me o tato to e popole na tu langa pau me le tato nga i duma o tato malam lama nei e dai ma se me ona o pepelo a me ia te fafanga ile tunu yo atu do matangata ia le fasi fala wa tele atu nei pepelo ia ai le faina o le o tato va ai le tali o pepelo ne na fai le ai ma se fa masinonga na malo le fasa le ai ma se fa masinonga na malo le fasa pa ua fa masinonga na malo le fasa fa masinonga ina fai fina lo pa lo tala iti na fai inga mai sui le chapipi Samoa na le paua na aisia lango ne na fai le fa masino i unga o la ta tia le fina le fa vai le tnu e na fai le fa masino i unga vai to apilia a o fa masino o ma le fai nei lalo le fa vai o Samoa le ai manu malo ale HPP i lungo tu la fono le la le fislingi ai lauli le upule rule of law e po le upule sava vali tu la fono la ta de lauli ka milio foi o ka milio foi o le hai masetani asia la etali me lope la e loa le tunu na pepese ne tu la fono o la le malo tu la fono o la sava vali tu la fono o le HRPP o le fasa e le ai masto manu malo le foi la to mana o fa pe mai o le dua vai todo le vota to lo nei le ai se tapenanga nga aku la vai koe ku malo koe o mai asu ia aisia le se fiaru mana malama le tunu o le tangata tu ulonga ngoe to tono bang fa fasa
Yo o mai tala whaasoro pitu te oti ai, e mana tua pea, le tu sa e tu vai, sa e tu le tu pepelo, ngā oi. Pero tu langa na atatanoa te sa. Ia, maro lava le pasoa fo I tūlanga nei o wae. E mā nei ia le wha mai o I o le rei o tūlanga nei, fo I le lea o anga I pe lunga ia le tatu savalinga lea iai. O ale mea moni ato le foa. Talu mai le lua whelua tasi ia aperila. O lea ua makua siri ako ngā vevesi le tato o tunu. A inga I a inga. O a fo I o tausonga I tausonga. O uso I tua whawhini. O nuu I nuu. I tu malo. Kua ke le whale tonu le wei I tato o tunu. Ia le sa mai au fia ma fi le mun ka ko fia tausanga o a fo I o fi le mun tato o tunu. Ia le ka ko kironge ia. Ka kirongi ka ko whainga malonga le unga sukau sanga. Ka ko whainga malonga le unga sukau sanga. I kai se lau kau sanga. Ia le ka ko va ai le mele wo ye o makwabe vesir ka ko ia le afo ia le tato tunu le teimile nei. Le mela le ai e a hoi. Le mele pe o le lava e tata longo ama se fau tūlanga lea. I sai o le tato malo. Sava vali la mio tonu tau tana I le mea sa. Ma o toe fo I le lei ia whaafile e mūl tato o tunu. Wal tūlanga le o lo i teimile nei to le fo. Mai nu. Ke le alfa le kongo, ke le fo I o lo ka whangongo. Ke le fo I o lo ka whangongo fo I le. Wai pi whatala sua fo I le. Ia fo I le. E le lava enga fo I o vaenga whaupufai. I tūlanga fo I o se lea, o whapea lea. O whai e lea le tonu. E whai a fo I mo. E no foi ele. Ia, malo lava ni. Ona sa mai le mamalo stata watu no, na ua toe. Sifunu ma le valu minute, ia le ua toe mafuta mai ata no te sa, ona tana le tula iwa. Tai lava e nu, ia peo tūlanga le nā le mai tau ia I le. Panga solongo o tātou upu whai le olo I teimi le to le pō mai nu. Te noa le tusi mai matwasenga ia RJS. Ua pasia le miliona I le kala kupe lua tolu, o whea la wo o ia kupe, peo le mea tonu ana ata tanoa ia mana malama le tunu. E pasia lo se mei tonu tala tupe. Le ala ua pasia le tala tupe le lua tolu. Ale ni mea, o le lua tasi, lua. Le minga na whamitalanga pe mana ia le fina ngalo au te esle mai. E fina le wapasia. O ia ila se akanto tu wai milionga ne. Wa pe wale tu fa. Ale sawe lima sumatasi. A sawe wale tala tu pe lima sumatasi. Avelo miliona. Whanga yoi. Ai lo le pelo le tunu pelo fina le ia a le whaia le mena le kuakun menge. La o kau fika finga le. Ya wa te loa pe ia ke awaia. Le lo pe suka se milionga le sa ngua mai e vanga le kai dua se la wafe instead o mai kau sa o mai le ku fa mo le mole ko he sui le mea nga le lua se la wafe le a ford mo kau sanga instead o le milionga a le wa mai fa mai kilo ko a le sky vanga le fa misi ave I le vanga le ku sa le camp o vanga le ngunga le dua se la ai wa nena mai le matanga la bon bene e lua se la no winga na le pauna le mea malo sio o iai le ati na ele mana o le vanga lea. Lua, a data noa. O lea o te loa la o fai pisinisi e to lua e onga la ikia lea. Le fai e fina le sunga ia la uri. Le tufa o fina le o mene. O lea e pengi fike la o fai pisinisi ia. Lea o sao noa mai e ta mamatua mai fale arupo. Le tofa ia fina fuyono. O la manui ai fai pai sinisi. A le tu fa mai e le mo mia le tupe.
A le makanga tato melena mai na le lua se la wafe na mai le matanga. Ma fa mai e a matahai. Longa winga. La mo wa ta o le ade ka o mai loa. O le lua se la wafe na tau sanga o ma pisa. Ale a fa wa pe le talana ata talua. E fa la wetene le aso tai au. Ia tūlanga na o te minei tātou tatalo I le tua ia mawani sui aro lofa mo le atunu. Lewa tātou mata I sui e tō tōru. Liai ma se lofa I le atunu. Na lofa lātou ia lātou pisinisi, a lofa lātou ia lātou, ia tau mamaina niso I tū mālo e se tasi o sui, pa mai o le nuu nā lo fai e tamaiti. Tu lau lava whāwhong anga le atunu. Ia le la tātou mata nei, ia le la ato e fua mai. Mai ka meki. Ia, le la mai ka meke pāroka. Ia le la ato e ifo tamaiti, la ato ko kuri tamaiti. Ia, ai po feo ia I le tō whai, lau whionga le atatano te sā, ia, le avano le leile, mai fwina I telefon manua o marorosi ta mamti nā mātua neta au, whaafonga mai po aani meo tupu tono si o tātou tunu. Whaftai ala o whiona tōre hoa. Ia le lau alu kalangoa, ia le o whiulo e whaola mai ele. Ia le afo, ia le computer, kai mire ngere o wai ako le pe mai. Ia e. Ia. Ia, wat pole. O lava fo ia no faso mantau e moni ale loto pe ava ia tu fori nga tata. Se va nara tangata no faina. Ia le. Ia okay. Kako alu loi kako kalfoto le fo ai. Le tapo ia. Ia tatu pamavai foi lea. Ai usi mai le fa fofonga o tatu telefone. Au inatu lea I le lango mai ale sunga ia pafangu lea la misa I Melbourne I Australia. O Paula Banks, Masina le Burton I Christchurch I New Zealand, o Valai Felice Ioane, Monalo mai Honolulu I Hawaii, ia Malesunga ia Miti Edwards, Monalo, Melbourne I Australia. Walapata ia nei le presidente o le whamsunonga o whanua masuafa, le fionga ia le sate le rapi ba ai, li ima whaipule o le fionga o lalovi, I muli whanua, I le whaawau pea o le lato te le whai unga le whamsunonga o whanua masuafa, lea ua toi wha e ai ni matai se tō tōru na whatu lai mua e le fionga. I se tūsia le sate le rapi I matai o le fionga I le aso skutasi o Iuni lua whelua tolu, na tālo sanga I nai e le fionga I presidente, ina ia wha muta lo le whai unga le fionga, a e toi wha e lo matai e tō tōru, lea na whatu lai, pei tai sa le tania e le fionga. O matai nei, o matai tautua I le sa o le fionga ia tai ma le langi na tala, na ave le mata upu le whamisnonga whanua masuafa, ma au mai ai lo le whai unga, lea ua te ena nei e le fionga o la lobi. O le peretisi whaalua la I le fionga o le fionga le perestene, na tā uai e le sa tele, e leo tala whiangai le whai unga le fionga, e te ena le isi tusi, ma o le ave loa le mata upu, e le whaamasinonga whai tu malo, mo sana whai unga. Ona o lea la ua manino le whai unga le fionga, e a I le whaamasinonga. Ua whamane nei le pulisili po le whaatunsili o le matanga guenga le soifua maloloina, le fionga ia ai ono Dr. Alex Ekeroma, ua maea o na whaia ma whaatino le latu suenga, I le maliu whaafuse iai o sa tamaititi pepe, sfultasi masina le matua, ina ua maea o na whaia so na tui, I le whalemai tele matua I le masina o me na tenei. O le tui lea puipuinga mai le whaamai o le COVID. Sao noa whaapupo le fionga ai ono, ua maea le latu suenga I le mafuanga o le maniwai o le tamaititi peitai, ua maea o ne whasota I atu le komitina o leo ia te ia, ma tau atu e taofi uma le whaalau i te leino, lama o le mafuanga o le maniu, se ia au mai i koti o le whamaipule, e whaia ka o tonga whaapitoa o ngata maniu, ona pato an palia patase I lo le o le unga, o la tu suenga. Ina watu lai mai lea matau pu ia me sa mama ai I faton silio matanga guenga le soifua maloloina le fatino ino le ngā guenga matau ai se muri multa ia lava
o taiala o le whaatinoina o tuinga o alo ma whanau. E o mai le aso ua silia ma le tolu se lau 5 afe tui o le COVID se fuluiva ua uma o na whaatino mo le whaamai ai ua silia ma le 5 se lau afe tui ua maea o na whaia mo isi ngase e a fiai o tātou tangata ma e le lava seisi whaalawe sa tu lai mai ai. Ua whaatonuina nei e le matanga luenga o tupe ma la fonga le pulenga o le wharakalapu o le RSA o le Tatiana Investments ina ia tau fia le toi talaina lea o le wharakalapu o no lo whale tonu le tongina o lana lisi ma e leo tongi na fōi lana le sene whaatawai le ava malosi. O le vai aso na tenei na watuai se la puta inga mai le matanga luenga o le pulenga o le wharakalapu e aua nei toe talaina lea pāpia i le aso lulu o le vai aso na tenei peitai sa iai se ripoti sa tu inatu a sa talaina pea i lea pāpia i lea fiafi sa ta mo fai telefon mo se ava noe fa tala noe nai le di pule le fionga ia ami tuana i fale ulu mauli tu sai ma lea matau pupeitai e le maua sona ava noa o le masino yuni na amata fa tala noa ai ia le leo tutongina o le lisi o lo whao ngai nai lea whale, ma o leo feu tangai nei ia le pulenga o le Tatiana Investments, ma whangai o ia le RSA, i le tongi o le lisi o lea whale. Tala whaai o le tausanga saulua whenua wha, o le a whai longa ina i le atuanga o le whasfulu tausanga, talu o na whawaina ma tatala alo ina, le whasfulu tausanga o le Universite ao o Samoa i le papa i ngāre ngala i vai vase. Saunoa le fionga le minstawa o ngare fionga ia se wala Ioane Tuau. E whātau wālama le whawaini o le Universite a Samoa. Le ana amata mai le 5 tāla na ofo ina. E le pare mia i le nāwa i teimi le fionga tō whilau eti ale sana. E le taifia o miliona tāla i whalenga ua iei nei le Universite ao ma masini uma whanei o na pō ma e tele o whanau o Samoa wa o inai ma i uma iai ma whae longa whanea o onga i le taimi nei o le seileni whaanganga e whaangai o iai le Universite o Samoa i le tausanga e o atu lei le 2 miliona tāla se lau ma le wha pol kalame whanea o onga ese o lo wa o tawina ai ia alo ma whanau o le atunu tolu afe iwa se lau tama ma teine a onga o lo wa o tawina ai ma le wha se lau tolu se fulu whai a onga o lo o whai a onga ai o le vi inga ma le whawhtai le tua ona ua le ngata ua tūla lata i le whamana tuina o lo naso whanau ai o le awa noa tā ua ua maua e alo ma whanau o Samoa e a o inai ia o onga maulunga mai vi ai le anga le dei ma le alofa o le CDC ese. O tala nā o le nei tae au whawhetai lava le whafonga mai ia manu te reina fufuanga le tātou atunu ngā solo foi o le nei aso o le awhapia nao na tātou toi whatapai e foi ia i le aso a tae au ia mo le whaawawina pea o le tātou au nanga mai Samoa nei ia anu ma le mamalu o le tātou au whaafonga i le nei tae au e whaamalurua tu foi se upu le tau tamani i lau whaafonga mai le nei aso le mātou nganga maulunga watu na mātou whaamanuianga ia manu te reina ngā yo inga malawa singa ma le tātou atunu i le nei aso lua ai whapena foi ia le sota inga le nei tae au ia lau sunga e anu ia manu te reina foi fuanga o le nei aso ai whasoi foi ia. Malo, tai la wafionga le ata noa te Samoa tātou talafou, me o tupu le atupu tau tupu mai Samoa, longa whaatutuila whaafonga anga le atunu au e saunoa, a wale whaamanamala maina o mea uma, ia vi ia le atua, ma ianga le ipea le atua, ma ua lo so ifua malolo ina, tātou te whiloa ia ipea, wale longo puia li ino le mamalo le atunu, i tala mai sio tātou atunu, manuia fo ine aso i ona fuafuanga whaia atanoa, peo mau mai se whaamatalanga po whaawau le sua ke le ropo sua la uri po sua ale fonga fetalai le sa fuafuaina mo le a fionga tai sili ma le hero la fionga
Atanoa? O le tūlanga le nā ai nuu ia whamalia atu fo i le fisili ma le ua o le mata upu a fo i ana ave na tana noa le i runga. I ona mai lo lea. Ia pe e iai se a fo i pe ise tūlanga e wha ua wai ale i le talo sanga toi luilo. Au a le aise tūlanga ta tau e whatau nuu ai. Ia ona whapena fo i leo na longo i la tau lo whaisu. Ia ma ta i le tūlanga o lo i le whilanga lo le whamisinonga. Ia ona mai i le se whilanga lo le whamisinonga. Pe ta lia la le ia le talo sanga le a pili. Pe lea i foi. Ia e whai le whai mo le whamisinonga na i doai lea se aso. E whai ai, pe a whape o le a whatau nu ai a le ai. Ia o le whapena fwoi na longu pui ali ina tātou tunu le natu langa lau whionga anu. Alo, whaafitai, ia lea fwoi ua maua atu langa le sa whaafisiri mai ai fwoi ni mato o tustusi. A ia manuia lava ne yaso i lau whionga le ata atanoa al te sa. Ia o te tonu fwoi tātou pokalame le aso atai au le itu lai ono ma le whionga le taitai sili i o le amau iai fwoi nisi whaamalamalama atiri o le tātou mta upu ai whaasoi fua ia atanoa. Ia, whaasoi fua ia i le malu le tātou tunu. Ia, me se fwoi lau sunga anu, manuia nei aso. Soi fua ia. Ia o le tātou pokalame na nei aso ina ua toe wha minute o na tāle o le itu lai iwa i sini au se tālia. Wha malulu fo i tātou watunu, ia tātou tele mafuta fo i le aso atai au, tātou pokalame, whionga le taitai sili, ia ma nei fo i nei aso ma le aso tofi, pēnā ma le aso tōnai, tō fo ia o te malanga atu fo i a ngai Brisbane, ia inisi fo i o whaalavelave, whaafuase, whaalavelave whaale ainga, ia i le aso atai au, pe apule alofa le atua i moli ai soifua ma le ola, ia tātou toi wheiroa i fo i lea i tātou pokalame le sa, pe apule alofa le atua i sosoani mai pea mo tātou maamani maalos, ia au lunga le apio fōringa whaapea fo i le YouTube, whaafitai tele lava tusi mai nei tai au, tai fo i tātou mafutanga, mai se le tāpua inga mātua i maota malawa, tāpua i mai fo i o malo le atunu i tono whalewhai ngā nuenga malunga le ala tele, whaafitai tele lava, tātou toi wheiloa i fo i a Paul Kalame i le aso atai au ma le whionga le taitai sili ia ma le atele i fo i nisi fisili wha malama mai nai tātou mta upu ai mo nei taimi manuia lava nei aso i ona tiute mawhaiva wha ngaleile atua ma wha lao wha mamalu o na awalofa wha mamao fo i wha lavelave o na tupu wha fosei mai se le malanga le maliu ma le oti ia ai wha soifua ia Samoa mai le maota Samoa vi inga o le atua i sini au se talia.